mekadi tamu, kareng karanasan tamu, kareng taung kakilala tamu, atin tamung metung a kilalang malugud. Ne? Alimbawa, nung atin kang kilalang metung a taung malugud, karas keng kaluguran na, lalung-lalu na itang the one na, ne? Panyalwa na ing buri na para ketang the one nang ita. Sali neng bayung cellphone, o kaya sali neng bayung imalan, sali neng bayung sapatos. Dapot e tamu alako, potang bala na apin neng the one na ita, penyali neng e gana-gana, na kay bigla niyang mawala. Naglahong parang bula, hanapin. Pero iti karanasan, ne, nung atin tamang kilalang metung a taung malugud, e ya maging sumbagal bang kanita tuknang yang lugud. Lugud ya pa mu rin aliwang tau, ne? At agyang balu nang manasakit ya, agyang balu nang paglokwan de, ne? Ibie na pa mu rin itang e gana-gana na, ne? Pati katas ng pitaka niya, ibibuhos para doon sa minamahal niya. Kahit na paulit-ulit siyang masaktan, kahit na paulit-ulit siyang mawasak. E ya pa mu rin tutuknang king pamaglugud na, king pamamie na, king nanu ing atin ya ketang taung luluguran na. Mekad ing asabi tamu kaya, makantini. Ne? Nung itamung kutnan, nanung comment tamu ketang dapat na, tuknangan mu na yan. E na ka man mibabalikanan king daraptan mu. Panasakitan mu mu ing sarili mu. Lulugud ka, pero alang mibabalik keka. Stop it. Atamu, ne? Stop it. Love yourself namu. Love yourself namu. O nung naman ining kaluguran tamu, e de kilala ding aliwang tau, ne, nanu mu kaya ing comment da tungkul kaya nung abalitan dang bubulus na ngan ing atin ya, agyaman paglokwan de? Nanung comment da? Ay, kamulala na. Ne, ating makanyan a comment a sasabian. Gigisangan na ing pera na kareng alang kwentang tau. Ay, kamulala na, paigastus ya kareng taung manyamantala kaya. Bakit gigisanan na ing panaun na at ing oras na kareng makanyan a tau? E ne gagamitan ing isip na. Ne? E ne gagamitan ing isip na. Makanyan ing pwede tang maging komento king metung a taung malugud, ne? Lalu na karetang bala na, the one na. King mumunang pamamasa, dimdam tamu nung makananung i San Pablo, sasabian na karing tau Corinto, ding Judio kanu, panayan de itang mala a gawa nang Jesus. King pangamate na king krus Kristo, para karela, e ya mala ing ikit da. Nune sumbagal ya king pamipasyag ketang Mesias a panayan da. Uling ing Mesias a panayan da, e de ikit king katauhan nang Jesus. Dapot karin namang e makakilala king Mesias, i Jesus para karela, inyang mepaku ya king krus, metung yang kabiguan. Uling ing pangamate na megin yang alang kabaldugan. Uling para karing e makakilala kaya, kamatayan king krus, alang kwenta, makarine, alang kabaldugan. Dapot kekatamung maniwala kang Jesus, iting kamatayan a akakit dang sumbagal, yang meging dalan ban makapagbalik tamu king Dios. Iting kamatayan a akakit dang anting kabiguan, tagumpe ya para kekatamu. At iting makarineng kamatayan, ya ing pekamarangal dili karing sablang kamatayan. Aasaksian tamu o abalu tamu. E taya sukat aintindian ing kabiasnan ning Ginu. Dapot iti, megin yang dalan ban mikakaintindi tamu king pamipasyag king kekatamung kasalpantayanan. E tamu sukat ataruk ing lalam ning kayang planu, dapot pauli na niti, meging tutu ing kayang pinlanu para kekatamu, manibat pa nyang minunang panaun. Inya pin, nung tutu tamung papasyag king bie tamu, king ing Dios paniwalan taya, e ya mu kabud manalumpakan iting pamipasyag kareng asbuk tamu, o kaya kareng amanung manibatan king asbuk tamu. Ing kekatamung sasalpantayanan, nung tutu ya tayang papasyag iti, masanting ing mayayakit ya iti king bie tamu. Balamu mo king mebasang ebanghelyo. Ating limang mangmang, at atin mu namang limang biasa, ngana. Para kareng matenakan, para karetang biasa, e sapat ing magdala la mung paritan at laru. Nune, ikit da at atalastas da ing kailangan magdala la pang reserba. Reserba. Balamu mo, e sapat nung pasyag tamu mu king amanu ing kekatang kasalpantayanan. Nanu ing makareserba tamung gagawan? Bang kanita apatutuanan tamu, bang kanita manatiling milalablab ding paritan tamu, ding sulu tamu. E sapat itang magdala tamu mung sulu, nune atin tang reserbang laru, bang kanita manatili yang milalablab ing sulu tamu. At deting mangmang, ne? Balamu kabud na la din tang karin manaya. Balamu mo, wa, papasyag da ing kasalpantayanan da king panyatang nang pasibayu ning Ginu, pero nanung gagawan da? Nanung atin lang reserba king pamanenaya da? Iting reserbang laru, dareting mabiasa, deting matenakan, akakit ke anting nanu ing gagawan tamu, kabang papasyag tamu ing kasalpantayanan tamu king Dios. Nanu ing gagawan tamu kabang manaya tamu king panyatang nang pasibayu? Ala mu, kira-kira ka mu. Wa, papasyag mu ing Ginu, Dios ya, mabie ya, pero masama ka keng kalupa mung tau. Pero ala kang kapibabatan king kamalian da ring aliwang tau, e ka biasang magpatawad. Nanu ing gagawan tamu a sasabi o magpalablab king pamanenaya tamu king Apung Ginu? At ita ing reserba tamu, potang datang ya ing Dios. Balamu mo itang kaluguran tamung babie na ing e gana-gana. Agyang sabian mung mulala ya. Ne? Pero, makanta ya ing Apung Ginu. Aku, kaluguran na ku ning Apung Ginu, agyang makasalanan ku. Mekadi kayu, panandaman yu naman ing lugud na ning Apung Ginu, agyang balu yung e ko karapat-dapat king lugud na. Uling ing Dios, king dapat nang pamaglugud kekatamu, iti ing katutuan tungkul kaya. Ing agyang nanung gawan tamu, malugud at malugud ya pa murin kekatamu. Balamu mo itang kaluguran tang malugud, ne? Agyang paglokuan da, ne? Agyang gigisanan da ring aliwang tau ing nanung atin ya, e ya pa murin tutuk nang lulugud. Uling balu na king ing lugud, ing pamamie king sarili, e ka kagisanan. Atsu tamu king mumuna nang aldo ning kekatang pamagnovena parangal king kekatang patulunan, ing Birhen de los Remedios. Mananu na sanang king alimbawa na. Wa, pisyag na king salita na, ani ku, alipan ning Ginu, malyari kanaku antimo ing sinabi mu. E ya meputut karin. Nune, sindu na king bie na. Angga na king kamatayan na king krus ning anak na, angga king pamanyubli nang mebie, ing menatili ya king Dios. Menatili nang papasyag, e mu king amanu, nune king dapat na, itang lugud na para king Dios. Kabang manaya ya ing Birhen ketang pangaku na ning Ginu, atin ya namang gewa. Menatili ya king Dios. Menatili ya makiramdam at mamintu king kaburian ning Dios king bie na. Mananu na sanang apakiabusan taya at makiwangis tamu king kekatamung Indung Birhen Maria. Kabang susulungan tamu ing bie tamu, kabang manaya tamu king panyatang nang pasibayu ning Ginu tamung Jesucristo. Amen.